Presupuesto 2026 a wordo entrega na tempo, cu mi ta hopi contento di cu e gobierno nobo por a percura pa tal tin un presupuesto entrega na tempo, cumpliendo cu tur e normanan y reglanan. Y tambe mas importante ainda cu e presupuesto ta refleha e compromiso di Gabinete AVP Futuro. Nos tin den nos presupuesto aloca caba 50 miyon florin pa mehoracion di poder di compra y 50 miyon florin pa inversionnan, por ehempel den infrastructura, den enseñansa, den sector primario, den nos barionan. Asina nos ta cumpli cu e compromiso cu Gabinete AVP Futuro a haci manera ancra den acuerdo di gobernacion. Manera comunidad sa, e mehoracion di poder di compra ta un di nos cornerstone un di e gobierno aki. Den e prome salida duna e 250 florin di reparatietoeslag, e reduccion di accijnzen, y nos a anuncia e tempo ey cu esey ta e prome salida pa 2025 y pa 2026 nos ta percura pa bin cu e di dos tranche di mehoracion di poder di compra basa riba un plan di poder di compra integral, y nos a pidi expertonan pa prepara esaki pa nos. As a matter of fact, ayera nos a haya e concepto final di e plan di mehoracion di poder di compra y awor aki Conseho di Minister mester tuma decision riba e instrumentonan pa e ora nan por cuminsa wordo poni in place pa 1 di januari 2026 esaki nan por drenta na vigor. Dus nos ta goberna na un forma structura, caminda nos ta bisa esaki ta locual cu nos a promete, esaki ta e recursonan financiero cu pais tin y esaki ta instrumento legalnan cu bo por bo mester pone, implementa pa por logra bo meta. Y e gobernador a referi na dos punto principalnan ey y mi ta contento di wak esey naturalmente, pasobra esey ta algo cu comunidad mester volg, cu gabinete ta cumpli cu su compromiso y ta haci na forma structural. Pa loke ta e inversion di 50 miyon florin, nos a pone den nos acuerdo di gobernacion cu gobierno lo bin cu un fondo di inversion, investeringsfonds, y mi por comparti cu diabierna ultimo den Conseho di Minister a aproba e concepto di investeringsfonds, su concept, ley y memoria van toelichting ta tambe wordo presenta na Conseho di Minister y awor aki ta bay wordo, ja, ban bisa formalisa pa e drenta in vigor tambe 1 di januari 2026. E ora e fondo di inversion t'ey, e fondo di 50 miyon ta aloca caba pa drenta den e fondo. Dus e fondo lo tin su funding, su placa, pa por cuminsa ehecuta proyectonan basa riba un meerjarige investeringsagenda cu atrobe ta, por ehempel, enseñansa, infrastructura, e barionan, e sector primario y diversificacion di economia, diferente di elementonan cu nos ta kere cu mester cu ta rekeri inversion pa door di gobierno.